May manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Tandang que tumbang bang que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que ping chiquitan chiquititan tandang que tumbang bang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que ping chiquitan chiquititan tandang que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que ping ecstasy extano ecstasy Huwebes ngunyan, St. Jude. Sugabos na devotos ni St. Jude, may pagkakataon po makapagpasalamat lamang maghapon dyan sa Lapu-Lapu. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Fetsa 8 Agosto. Happy birthday man sa mga nagbe-birthday. Special mention niya to ang sa tong amigo si dating kinatawan ngunyan saro sa mga ayudantes ni Gobernador Grex Lagman. Dati man nabi si alkalde kan Pulangi, nagkapot man kan renda de gobyerno bilang alkalde, Sir Bert Borja. Maray na agatabi isay mo, Sir Bert Borja. Happy birthday sa mo. Enjoy your day and more blessings. Hali po yan sa DCGB. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Sagkod kitang alas 10, Huwebes ngunyan. Ta pag alas 10, binalaog po bagaan PhilHealth. Mientras tanto, tingog kan banwaan ini sa brownout na naman na pag-aga. I-announce ini kumpadring Nald. Sa bagay, dahil na kita magparangalas kaan. Dahil na kita expecta na yan oral daw, ano. O sige, sunata da dyan nag-arantabay. Welcome po sa programa. Katuwang ta dyan sa luwas ang news team. Si Chief Jimmy ang namamayo. Si kumpareng Jimmy and si Pading Alyaon man, kumpadreng Jomar Bien. Joshua Bino. May kasabay kita dyan sa field na bago. Si Karen Ala. Kapag nagpasiring tabi dyan sa indo si Karen Ala, kindly give the necessary accommodation man tabi and courtesy. Iyan po, rekonisido kan PBN DCGB. Igo po yan yung nagkakanigong authority coming from the management. Dahilan ta miyembro iyan kang news team, si Karen Ala. Sa Manibela yaon dyan si Henry Mata. Sa control technical lang sa kuyang kumpadre si Pading Nald Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Ano dyan sa Barangay Dapdap. Siyempre sa newsroom. Nagtatarabang-tabang dyan ang Tres Marias, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Mary Joy Daresco. And siyempre sa gabos na yan ang nangingibabaw, nagmamanihar, News Director Mardela with Madam Shia Leron sa Production Center. Pati naman po sa social media account niya mo. Iyan na nagkakabara sa tabi ninong Bareta dyan. Kasabay sinda dyan sa tropa, including Jimos Barrios. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Kompleto ang sa tuyang all-starring, sabi baga. Sisay pa sa ino naghiling ning sine. May naghiling pa ngunya ning sine. Naghiling ka pa man Pading Nald sine. Tibilisyo na ano.
Ay maraynaga palang tabi dyan sa Bitsara Silver Screens kay Madam Odeline, buda kay Madam Ana Marie Bitsara. Yan, good morning. Ako mampon sa indong servidor sa radyo, Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sige tabi ganda umaga sa'yo, paring X Rieza. Yan, sabi ni paring X, duman sa sayang Facebook account, ayos ngaya, brown out na naman, nakaka-addict na din. Paring X, maganda umaga sa'yo, and kumusta? Hala ba tayong 2 battles dyan, paring X? And speaking of 2 battles, dyan na banggi. Igwa na dyan na banggi Manay Selma. Sa uwangan sa V27 Beer Plaza. Yan. Ang stall na V27. Yan. Sa Ibalong Beer Plaza sa Sauangan Park. Yan. Maray na aga tabi isa imo. Sandali. Kasuhapon, sa newscast na alas 9, na pahapyawan ta na ining ipinahayag sandali ta kuhaong kuso news item madali sa natabi. Ay Jerome, makikuha man tabi Jerome digdi sa kunyan so news item tamawara kita sa screen. Digdi sa kuyang kabinete. Nalingawan ko manunungod ini sa pahayag kan Philippine National Police. O yan tabi dyan, Jerome. Loy-loy sa nasag. Tabad kung mapunggol ang pintuan. Yan. So news item yan dyan. Yan. Yan tabi. Salamat nin maray. Okay. Manungod ini sa pahayag ni Police Colonel Randy Arceo kan Campo Crame, siya ang Directorate for Operations kan Philippine National Police. Ipiglatag niya ang recruitment kan NPA na ang target mga estudyantes. O naghampang iniduman sa komite kan Senado on Public Order and Dangerous Drugs na pinamamayuhan ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Duman sa pagdangog tabi, basado sa Bareta kasuhapon, igwang na-recruit ng poko mas o menos 168 estudyante na-recruit na inikan Communist Party of the Philippines, New People's Army, poon kan taon 2014, sagkod ngunyan. Susug ini sa Philippine National Police. Now, nakikita ta pag arog baga kaining mga istorya. Sige tabi, yan so mga paratext niya to dyan. Sana po yaraong kamutabata brown out. Yan, good morning tabi. Ang pamilya Lana sa Estanza. Yan, sa Estanza, maray na aga. Mamundo man na brown out naman kita bata. So parantabay takan, day na nakaantabay lugod. Nakikita, tapag arog baga kaining mga istorya, recruitment kan NPA sa mga estudyantes, mga kasama dyan sa kabubuldan, ano lamang ang pigpapamahawan nindo? Mga kasama dyan, mga kadre. Ang pamuso digdi, kumpadrinal, pag-arog kaining pinagasabing mga recruitment kan NPA sa estudyantes, ang perminang nakatakod ang University of the Philippines. Permi na yan, it's a given factor. Tabi, breeding ground, recruitment area, kan NPA, ang UP. Mala, digdingan sa 168 daang na-recruit, 33 digdi ang estudyante. Nasa 33 estudyante ang nagadan sa operasyon. Yan. 42 ang nadakop, 93 ang nagsuko sa mga otoridad. Day padig din na
unambitan so nawawara sa datos. Ngunyan, ipinahayag din ni Coronel Randy Arceo, ang Directorate for Operations kan PNP, taga Campo Crame mismo ini, sa paghampang niya sa Senado. Uni po ang mga eskwelahan na sa indang pinagsabi, listahan kan mga eskwelahan kung saan na-recruit ang mga estudyante. Igwa digdingan ining sarong National High School padingnal. High school ini Okay. Putian National High School sa Capiz. Yan. Ang mga masunod, puro na ini UP, Buda PUP. Pati na ining PUP, no wonder na yan. Talagang perming naunang bitanan. Yung Polytechnic University of the Philippines, Manila. Kung may PUP, may UP. Maray nga itadaing PU. Yan. Onida tabi, Putian National High School sa Capiz, University of the Philippines, Diliman sa Quezon City, Polytechnic University of the Philippines sa Manila, duman ini sa Santa Mesa, sa may Santa Mesa, UP Manila, UP Tacloban, UP Cebu, UP Clark, UP Mindanao, De La Salle University, Ateneo de Davao, asin Bicol University. Nakikita, acknowledge na sa Bicol University. And if you'll take note, mayoriya tabi digdi, friends and members of the listening and viewing public, maray na aga palang tabi sa mga nakaantabay sa DCGB News Online, hali sa Pilipinas, good morning. If you will take note, mayoriya digdi padingnal, eskwelahan kan gobyerno, including Bicol University, the premier university of the Bicol region, is state-owned. Pagkatapos, iyo ang pigre-rekrutan kan mga personang malaban tanganing pabagsakon ang gobyerno. Yan tabi. Inda ko kung naisihan ini, asin kung nakaabot man sa gobernantes kan nasabing universidad, partikular kay Baby Boy Nebrez, ang presidente kan Bicol University, and what would be their reactions on it, asin kung ano ang sa indang pwedeng gigibuhon, if ever tadi pisil tabi ining pagbubulgar na iyan. You can just imagine, for so long a time day niya to nadadangog ang Bicol University na arog kayan, ngunyan it was on record duman sa Senado, hali mismo sa Campo Crame, PNP Directorate for Operations, Coronel Arceo. Coronel Randy Arceo ang nagbulgar na tabi kayan, nakasabay na ang Bicol University. Ay, nako. Mr. President, Baby Boy Nebrez, something has to be done. Kung anong masasabi mo tabi ka ini sa publiko. Kasabay na sa mga pamusong universidades na pinagre-rekrutan kan mga kasama dyan sa taas. Dyan sa movimiento na nagsusulong kang revolusyon. Gunmaan. Ituloy ang revolusyon. Tabi. Papaano yan kung arugaan na estado na kan nasabi ng eskwelahan? Pag arugaan baga patingnal na na-recruit o kaya pinag-acknowledge na kan pulisya, inda ko tabi man sa lado kan Puwersas Armadas. Taigwa man baganing sa diring intelligence community ang Puwersas Armadas kan Pilipinas, yung AFP, igwa maning sa diring intelligence agency man ang kunyan, ang Philippine National Police. I don't know kung magja-jive o kung magmamatch, magkukulate kaya magpagkakapareho ang konklusyon,
either kan pulis o kan Puwersas Armadas kan Pilipinas. Pero whatsoever, igwa na po ning kunyan. Igwa na ning arog ka na istoryang nagbutwa. Bicol University. Mapagal-pagal po yan tabi kung paano ang pag-defensa man ka ni Presidente Baby Boy Nebres. Kaya itong mga nakaagi na dekada, day kita nakakadangukaan. Although, igwang mga rally baga, kaya itong panahon kan kainitan kan mga rallies, mga militanting organisasyones naglalantad dyan sa komunidad, fighting for issues which are valid, social issues na valido, ipiglalaban ninda, militanting organisasyones, perming igwanin grupo estudyantes na hali dyan sa Bicol University. But this statement kan PNP na pinagasabi ng recruitment ground, ang Bicol University, it is now of a different level. Tabi, kaipuhan ka ini magpahayag man ang Bicol University. Ano daw kung mga noarin? Makakonektar kita diyan kay Presidente Baby Boy Nebres. Kung anoan sa indang statement ka ini. Tabi. Maghampangan sa nabagapadingnal. What is ironic in it is that ang Bicol University, Budaso Campo General Simeon Ola, the seat of power kan pulis sa Bicol, kahampang Bicol University. So Bicol University, recruitment ground kang NPA, ang kahampang Campo Ola. Ay, nako tabi. Ay, liganaan. Parihong dakulao na compound. May mga kudal, gabos. Compound institusyon nin otoridad. Campo Ola. Kahampang institusyon de edukasyon. State-run, owned by the government. Recruitment area dakan NPA. Sabi yan ni Coronel Arceo. PNP Directorate for Operations Campo Crame. Naghampang andumana sa Senado, tabi. That is on record sa Senado. So, Mr. President, please, Your Honor, kindly, kung nigwa ka ng statement ka yan, ipaluwas mo man tabi. Kung arog kaan, abay, subject na iyan sa mas matinding kwan. Intelligence operations ang sa indong eskwelahan. Siyempre, ining mga bago man yan mapaluwas ang opisyalis ng kan PNP, igwa ni nagkakanigong validated report. Yan, napaano daw. Mata, yan baga sa Bicol University, kadakol dyan talaga nin mga matatali, sa totoo lang. Dakol ang mga produkto kan Bicol University, nangunyan mga nakapwesto na sa opisines di gobyerno, maging sa opisines pribadas. Kami digdi. Pero ang taga-biyo tadigdi na mga matitindi. Cum laude, summa cum laude. Tabi. Sa mga igwang mga naka-abroad na tabi. I don't know kung araw kan ang sistema dyan sa biyo, what will be the necessary reaction man kan administrasyon. Tanganing mapulinas an arog ka anak ko niyan na pagtatatar sa indakan Philippine National Police. Sir Mel Antivola, maray na aga tabi sa imo. Nagantabay man si Sir Mel Antivola. Good morning, tabi. Kay Madam Leslie Ann Laurin de Vera. Good morning, tabi, Madam Leslie Ann Laurin de Vera. Yan. Ang paradangog taman ini. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe,
Ang sa kuyang numero di telepono sa Globe 09660-730-115. That's 09660-730-115. Sa Smart 0942 so Globe ko pala 09660-730-115. Sa Smart 0942-670-1195. Yan. Tumbang ka pin, chikitan chikitita. Morning. Tumbang bang ka tumbang ka tepe tepe tampang bang ka tumbang ka pin. Madam Beth Costa, maray na aga tabi isay mo babuhay ka mo dyan sa Costa Enterprises dyan sa Sentro Can Legazpi sa may Shell Gasoline Station. Bomba que basta yar, no tiene pegas porque es genial. Ni Madam Pilar na Akende, good morning dyan sa Gold Street and Good Luck Novelty. Gustami, Manay Selmang Bahoy, ano na pinag-marinate mo na sumasira mo na balidbid. Sizzling balidbid na yaon dyan sa V27 stall sa Ibalong Beer Plaza. Bago kita magkunyan, mag-acknowledge kan oras sa aga, antisipoho na nindo tabi ang traffic dyan sa Kalabaan kang Calle Rizal, puon duman sa Peñaranda Park, sundo digdi palaog sa Embarcadero. Yan. Dahil na ka mo mag-agi dyan, puuning alas 12 ning udto, tanganing kwa na. Mas sigurado, pasimple unta lang, alas 12 ning udto, dahil na ka mo mag-agi dyan, kung mapasiring ka mo sa Albay District or hali sa Albay District, Daraga area, vice versa, dahil na ka mo mag-agi dyan sa Main Street sa aga ning alas 12 ning udto. Dakol bagang mga alternatibong agihan, kadakol na iyan. No need to mention na kan mga rota-rota. Aram ta na po. Basta dahil na mag-agi dyan sa Kwan, sa Calle Rizal, alas 12 pa sa nang udto. Tanganing ko niya na, biyo-biyo na. Itangani pa dingnal, paglaog ko sa opisina sa agang udto, duman ako maagi sa taas, sa Taisan. Lusot na sa Taisan, lusot na ako digdi sa may puro area, pasiring dyan sa Dapdap, digdi na kita lusot sa Rizal sa Barangay Rizal, pasiring sa DCGB. Yan. Parada kan Ibalong Festival, Street Parade. Sa aga yan ha. Sa aga tama ba? 9 de Agosto. Yan. Ali duman sa Peñaranda Park, palaog digdi sa Sawangan. Pagkabanggi, so the ones nakakapungina. The best. Yung matugtog tabi dyan. Sige, oras Pilipinas, alas 9:31. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024.
padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Igwa akong mitig, syerto man na bisto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, pinapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader
kan kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kan gabos, basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang makakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, sa gobyerno nasyonal, pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Ito ang dahilan, kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kaloy ang Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirming tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Bigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. All ka maadig, daragali gaspi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magkasararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. All ka maadig, daragali gaspi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. No
Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang
energy na Energy! meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat kumpadreng Nald and Jerome. Diretso na kita kang programa. It's 9:49. Nasa linya sa tuyang news team dyan sa luwas. Si Karen Nicole Ala naka-standby. Karen, good morning. Go ahead. Naputol yung linya. Okay na ba pa rin, Nald? Yung linya ni Karen. Standby Karen, ha? Inaayos lang yung line. Good morning dyan, tabi. Kay Migong King Reginaldo. Tapos kay Sir Tony Reyes. Sir Tony, good morning, tabi, Sir Tony, ha? Mabuhay ka dyan sa City Hall kan Legazpi. Si Sir Tony Reyes, the last Boy Scout. Sir Tony, long time no see. Mga ano rin lamang over a cup of coffee lamang kita, ano? Sir Tony, ora istorya barangkan mga pangyari sa palibot, ha? Sige. And maray na agaman tabi dyan sa mga taga Gugon kan Legazpi. Okay, dial ka na lang, Karen, ha? May mga standby pa kitang tropa dyan sa luwas. Ipasok muna natin arin ang reading linya tabi pa ding Nald. Wala. Sige. Naayos lang yung mga lines all use team. Si Pading Al Armario. Okay ang koneksyon. Kumpadreng Al Maray na Aldao, go ahead. Maray na Aldao, pade 3.2 billion ang uubuso na budget kan National Irrigation Administration o NEA para sa mga solar irrigation projects sa Bicol ngunya na 2024. Iyan ang informasyon hali kay NEA Bicol Regional Manager Engineer Gaudencio De Vera. Sigon kay De Vera, gagamiton ini sa 71 sites na identified na sa Bicol Region asin digdi sa Albay, pwede pa ining madagdagan sa masunod na taon. Ani ba kaini ongoing na, mientras ani ba habol oras na ngonya na last quarter kan taon. Pasalamat man si Engineer De Vera sa Administrasyong Marcos, siring man sa ako Bicol kay Congressman Saldico asin Congressman Jill Bungalon dahil tinawan priority ngunyan ang agriculture program, lalo na ang mga irrigation digdi sa Bicol. Dati, igon kay Engineer Gaudencio na ang budget ninda taon-taon nag-aabot sana sa 400 sa God 500 million sa mga inot na administrasyon. Alagad ngunyan ginibo na ining 3.2 billion. May pangako pa si Congressman Saldico na kung maray ang magiging epekto lalo na sa produksyon kan mga produkto tango niya na taon dahil kan mga irrigation projects na yan, posibleng sa otro taon dagdagan pa ini asin gibuho ng 5 billion na budget para sa Bicol Region. Kaya yan, gusto naman iyan mamatian kan mga paraoma digdi sa mga hararayong barangay. Roger, sige. Iyan pa ang informasyon halidigdi sa Southern Padcan Legazpi. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. One report pa bago kita wind up ngayon na Huwebes. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning, go ahead. Yes,
Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag man niya itong pareta na mamati na ang epekto digdi sa Bicol Region ka nagkapirang kaso ni African Swine Fever o ASF. Ini matapos, Sir Pio, sa press conference kan PSA Bicol ngunit na pagkaaga na riparoan na paglangkaw sa inflation rate o paglangkaw sa pamresyuhan kan mga karning orig. Kung sain kan Hunyo 2024, nasa 2.9% ang inflation rate sa ini. Mantang pag-abot kan bulan nin Hulyo, luminangkaw ini sa 5.0%. Sa paliwanag, Sir Pio, kan Department of Agriculture Bicol, sa paagi ni Sir Florentino Obalde, ang nag-abot na representante, dara ini o sa ini kan mga isolated cases, kan mga lugar na nagpositibo sa ASF. Digdi sa Bicol Region, Sir Pio, as of now, igwa pa ki 5 mga lugar an may mga aktibong kaso pa kan nasabing hilang kan mga urig. Pili asin Baaw sa Camarines Sur, Karamuran asin Pandan sa Catanduanes, asin ang syudad man kan Ligao digdi sa probinsya kan Albay. Kung kaya sigun kay Ubalde, padagos ko niyan ang koordinasyon kan Department of Agriculture Bicol digdi sa mga LGUs na ini. Tangani nang makontrol na dahil na magparalakop ang naunang bita ng helang dahil sa kunyan na mamati naman ang epekto kay ini paglangkaw sa presyo kan mga produktong karne. Yan tabi, Sir Pio, ang dagdag na barata alidigdi sa minatapos pa sa ng first on kan PSA Bicol. Joshua Pino with Boy, DCGB. Thank you so much sa Joshua sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas and sa pagipakayan kita po nagpapaaram na parameter sa programang Tingog Kanbanuan ngayon na Huwebes. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magwantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang mas